ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃល្អខ្លាំងណាស់ព្រោះខ្ញុំបានញ៉ាំអាហារដែលមានរសជាតិផ្អែមជាច្រើនដូចជាទឹកកកឈឺបងអែមកញ្ចប់និងទឹកសាមារីខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំអាហារទាំងអស់នេះណាវាពិតជាឆ្ងាញ់ខ្លាំងបំផុតហើយពេលខ្ញុំញ៉ាំវាហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងរត់លោតនិងផ្លាស់បានគ្រប់ទីកន្លែងអូបងស្រីរតនាបងចេញពីរៀនហើយមែនទេអូខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ពួកយើងនឹងមានពេលវេលានៅជាមួយគ្នាបានយូរ ខ្ញុំពិតជាស្រឡាញ់អ្នកក្រាខ្លាំងណាស់គាត់តែងតែញ៉ាំអាហារដែលមានរសជាតិផ្អែមគ្រប់ពេលវេលាហើយគាត់មិនដែលដោះធ្មេញរបស់គាត់នោះទេគាត់លើកមើលទៅកាន់ធ្មេញរបស់អ្នកក្រាទៅមានប្រហោងខ្មៅខ្មៅជាច្រើននៅក្នុងធ្មេញរបស់គាត់ជាកន្លែងដែលអាចឲ្យខ្ញុំដេកបានហើយខ្ញុំអាចមានអាហារស៊ីស្រាប់តែម្ដង ប្រសិនបើអ្នកក្រាគាត់ដោះថ្មីរបស់គាត់ចំនួន3ដងក្នុងមួយថ្ងៃដូច្នេះពួកយើងនឹងគ្មានពេលវេលានៅក្នុងថ្មីរបស់គាត់ទៀតនោះទេអើយបើអ្នកបានជប់និយាយទៅជប់និយាយទៅតោះពួកយើងទៅបន្តនិយាយធ្វើទឹកប្រហោនៅក្នុងថ្មីរបស់គាត់ទៀតទេតោះទៅតោះទៅតោះទៅអូសិស្សស្ដីលោកគ្រូសុកលោកគ្រូសុកនៅផ្ទះដែរទេនឹង តើអ្នកគេធ្វើអីនៅក្រៅនឹងតើអ្នកណាមានទេក្រែងសាលាបានជួបបង្រៀនយូរហើយតាអូមែនហើយលោកគ្រូសុកតែថ្មីរបស់ខ្ញុំពេលនេះកំពុងទៅឈឺខ្លាំងណាស់ខ្ញុំមិនដឹងថាវាមកពីហេតុអ្វីនោះទេលោកគ្រូជួយខ្ញុំផងមិនអីទេមិនអីទេមែនក្រាតើលោកគ្រូអាចមើលថ្មីរបស់ឯងបន្តិចបានទេតើឯងបានញ៉ាំអាហារដែលមានរសជាតិផ្អែម នឹងអាហារដែលមានរសជាតិស្ករច្រើនណាស់មែនទេអូមែនហើយលោកគ្រូខ្ញុំបានញ៉ាំអាហារដែលមានរសជាតិផ្អែមច្រើនណាស់ហើយវាក៏ធ្វើឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងខ្លាំងណាស់ដែរលោកគ្រូបាទមែនហើយតើឯងបានដោះថ្មីរបស់ឯងជារៀងរាល់ព្រឹកក្រោយពេលអាហារពេលព្រឹកនិងជារៀងរាល់ពេលថ្ងៃក្រោយអាហារថ្ងៃត្រង់និងពេលល្ងាចមុនពេលចូលគេងដែរឬទេ អត់ផងលោកគ្រូខ្ញុំអត់បានដោះផងតែខ្ញុំត្រូវតែដោះវាមែនទេ ម្ដងរបស់ខ្ញុំបាននិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំនៅតែមានថ្មីទូចៗដែលត្រូវដោះមកបន្ថែមទៀតដូច្នេះហើយខ្ញុំអត់ដែលគិតថាការដោះថ្មីមានសារៈសំខាន់នោះទេអត់ទេអត់ទេមេក្រាឯងរៀននេះពិតជាត្រឹមត្រូវហើយប៉ុន្តែវាមិនត្រឹមត្រូវទាំងអស់នោះទេឯងត្រូវដោះថ្មីរបស់ឯងជារឿងរាល់ថ្ងៃផងដែរទោះជាថ្មីរបស់ឯងទៅតែនឹងដោះថ្មី ក៏ឯងត្រូវដោះវាដែរដើម្បីឲ្យថ្មីរបស់ឯងមានភាពស្អាតនិងរឹងមាំទៀតផងនៅពេលនេះថ្មីរបស់ឯងនឹងដោះមកថ្មីហើយនឹងគ្មានមេរោគទៀតនោះទេអូលោកគ្រូមានកំណត់មួយសូមឯងក្រឡេកមើលទៅក្មេងៗខាងក្រៅទាំងអស់នោះទៅពួកគេនឹងអាចជួយបង្រៀនឯងពីរបៀបនៃការដោះថ្មីបានយ៉ាងល្អទៀតផង អូមែនហើយលោកគ្រូខ្ញុំគិតថាមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំ Emily គាត់ក៏អាចជួយខ្ញុំក្នុងការដោះថ្មីបានល្អដែរណាលោកគ្រូអូពិតជាគំនិតល្អណាស់មេក្រាប្រសិនបើឯងខ្ញុំនិងក្មេងៗទាំងអស់នោះស្រែកជួយគ្នាស្រែកហៅ Emily ប្រហែលជាគាត់នឹងអាចជួយយើងមិនខានតោះតោះពួកយើងទាំងអស់គ្នាស្រែកហៅ Emily ទាំងអស់គ្នាតោះលោកគ្រូរាប់ដល់ពី 1 ដល់ 3
Muối Tí Bây Emily. Lúc rút gần hai xâm lý đã bỏ vui dưỡng nơi mình cũng đã đây. Ở tuần khăn đó Emily chạy thế. Ở lời tôi vui dưỡng sẽ là bỏ một đầu tiết. Hai con một đầu tiết khăn khăn từng ọc này. Đó Muối Tí Bây Emily. Suốt đây Emily. Emily, mẹ cả ra mình bàn đất mây là bọc quạt bàn trâm trâu nội tì. Hãy có, bàn nhà mà hà đã mê rồi chụp anh chỉ cho nên. Bởi cho nên, thông minh là bọc quạt cùng bốc ta chưa chấp chấp khăn khăn nè. Ta nè, ai chưa bằng hai anh quạt bí rồi biết bị kẹo đất mây bằng tịch bàn thế Emily. Chưa đồng bồn, nè trời đất mây khăn lỡ thế này khăn khai đến bí chưa muốn sân. Hãy đặt trang đó thông minh người cố ổn chẳng thông minh. Từ bước, mê rốt ai rốt nơi tỉ nụ. Bọn tờ bốc, dớt đó thông minh thông minh trong đồn bay đòn. Hãy hốt về cho cơ áo mà đòn mùi mà đòn mùi. Muối, tí, bầy. Muối, tí, bầy. Bọn tốt bốc, từ đó thông minh bọn tờ bì thông minh tiền bì khẳng bốc. Rồi hốt đó có kiếm khẳng cơ áo bằng ốc tiếng sóng khẳng. Hãy trời cho chẳng thà. Khả năng thông bình mối trở đốc chung nốn bầy đồn. Tại xong cùng thịt đọc nát càng khả năng này thông bình càng lỡ phó. Đốc đôi khả nịa ná bầy đồn khả năng mùi thông bình. Bần tổng một tiết, dưới trở tự đồn lỡ kiếm thông bình càng lỡ ai bán xa phòng đài. Bần tổng một nè tự đốc thông minh khẳng cáo lấy phần này khẳng cáo đốt khẳng lửa đáy đốc tiền ốc này thông minh rồi hốt đốt kiếm khẳng cáo bằng ốc rồi bỏ thông minh nâng phần này khẳng khăn ông này thông minh khẳng cáo rồi hốt đốt kiếm khẳng cáo đời kia trở cho chẳng thà khăn ông thông minh mũi tự đốc chung nốn bầy đồn. Nâng đốt lưu thông minh kiếm khẳng cân áo đôi khả nịa đài. Nơi bé đẹp đốt đường rồi hãy nốt. Dương trợ đốt nơi lưu ổn đà đọc bỏ dương đau thân ổn. Phụ vĩ á thơ ở dương miên kê mốt. Nâng thơ ở dương miên kê chư chạp bàn. Bọn tổ bộ tiết. Cứ dương trợ pra tức đọc bầy khu vô mốt. Chân, nâng xâm át thông minh của bọn dưỡng ở bán xa át chỉ cả sạch. Thôi với bụi ní, mê rộp nâng khám yên nơi khá nông mốt và bọn dưỡng tiết nổ tì. Ồ, Emily, nè anh bất dịch thù bàn là ọc lắng nè. Wow, ọc bàn lắng nè tăng ọc nè. Sốc khám tha, khi nhóm nâng mân chơi thông minh tiết nổ tì. Cái đó ai bê khi nhóm đăng, bí đi biệt đề kẹt đồ thông minh bàn trăm trang hay nô. Khi mình cùng đợt mùi, tác vụ dân cho đêm bật chùm riêng, mùi bát đã biết chùm nào chân thả, rồi biết này kẻ đỏ thầm mình. Thứ ba đôi này, nâng thơ ở dưỡng, mình thích rồi biết này kẻ đỏ thầm mình. Hai phụ dân tặng ở khả nế, có ai cái riêng ban tặng ở khả nế đây. Tỏ, ở lâu phụ dân tặng ở khả nế đôi rồi hai nữ. Và tổ máu, nó cố đừng chạm bật chùm riêng đỏ thầm mình ai phụ dân tặng ở khả nế. Tỏ, mùi, tí, bầy. Nhóm cho chất đạt nằm tổng thầm anh lời chạc nhóm. Cứ chả rô bọc nhóm, nhóm đang nằm đồ thầm anh. Nhóm đô, răng đô, nhóm chân đồ thầm anh. Nhóm chọn đạt nằm lời chạc rô bông nhó. Chạc nhóm đọc nhóm rôn xóm át thầm anh nhóm. Nhóm cho chất cắn chạc đồng thầm anh rô bông nhóm. Đồ mông, đồ cra, đồ khăn ông, đồ kiếm. Nhóm đỏ ai xa thầm mình rô bông nhó. Lư xâm lên cổ cung lư thầm mình rô bọc nhóm. Nhóm đỏ thầm mình rô bọc nhóm lư xô cung cung. Nhóm cổ bôl, nhóm xa đông, nhóm biêm, nhóm cổ chàng. Nhóm cổ bôl tật xâm ăn môn thầm mình nhó. Wow!
Vì bất kỳ chế bất chung riêng đây là ổ khăn nè. Ổ con lực rưu sốc mà đông tiết. Khi nhóm nâng trở lọc tập tế vinh. Hai khi nhóm nâng bà bất đốt nè bóng xe đồ bọc nhóm pi. Kép xong bà đồ bọc nhóm thế ngày nì. Hai khi nhóm nâng đốt mây đồ bọc nhóm nâng bè nè khi nhóm tại đọc tế đồ bọc nhóm phim phim tay mà đông. Ồ, bởi tới đồ chìa là ổ khăn nè mẹ kè rè. Ồ, mẹ kè rè, chăm sân. Ta ấy miên rộng khmai khmai đừng khăn thông minh mên tế. Ồ, mên hai lực rưu. Hai đồ vây tư lực rưu. Trong sân bà ấy miên thật hào khmai khmai đừng khăn thông minh là bỏ ấy. Ấy cua tay tôi chụp lực rưu về thông minh. Đàm bấy chia bà về. Ồ, ớ tê lực rưu. Khi nhau mình tự bệnh đồ tê. Tự bệnh, ớ lưu chân sân ấy. Vì mình đồ chân này tê mẹ khả ra. Trong sân bà ấy mình chẳng tôi chụp lực rưu về tiền nốt. Hai bê kê nào ai phát bà anh mình chọn tự chụp được rụp bê tế. Ai cứ tại đó thamay đọc bỏ anh chậm đồn bây đoàn khổ nông bụi thangay. Chỉ đứng rồi thangay. Thưa bà bê đàm bây ở thamay đọc bỏ anh miễn phiếp đừng muốn. Hai nâng miễn phiếp sợ sàn. Hai ai mình bắt tự chụp được rụp bê tế được tế. Ồ ồ, bà lực rụ. Chẳng khi nhầm tự chụp được rụp bê cả bà anh đây. Đó chứ này hai. Thamay đọc bỏ khi nhầm mình chạy tiện được tế. Chắc biết ngay đi tỏ tới. Khi nhóm nâng đó thamay đọc bỏ khi nhóm chỉ riêng rồi thế ngay. Rồi chứ này hai. Khi nhóm mình chạm bạch tờ chụp lực rưu bê thamay tiệt nữa tê. Ồ ồ. Bật chiều cũng nên là ồn á mẹ kìa ra. Anh chẳng lực rưu xâm liền sân hai nè mẹ kìa ra. Tại mùi tiết. Ái cùng phịch đó thamay đọc bỏ anh chụp nôn bấy đón chỉ riêng rồi thế ngay. Phòng đài. Ồ. Rồi tên nè. Bên ní khi nhóm mình đang bị rồi bị kẹt đó thamay hai. Tha. Thôi nhàng nà đâm bây ở thamay đồ bọc nhóm chụp miền ca chơi chạp tiệt. Tại nhóm trai tự chụp lực rưu bê đâm bây chìa bà. Rốn khmai khmai nà khăn ông thamay đồ bọc nhóm. Vốn tại nhóm có trai đồ thamay đồ bọc nhóm chỉ riêng rốt ngày đài. Thôi đôi ní, viên nâng khmien mê rộ nà khăn ông mốt thamay đồ bọc nhóm tiệt nô tê. Ô ô, mẹ kìa rá. Bọn cô bàn bạp ôn bì rạc biếp ní chú chân lưu chú chân xe bọc hai đài. Vốn tại mình ấy tê, bọn xe bay chắc lăng nà, nà biếp ếp ôn.
mình lo sắm nạp thầm mình đã bỏ phù dương. Ông con chân nà nè tình ốc nế. Khi nhóm nâng nó thầm mình đã bỏ khi nhóm chìa riêng rõ thầm ngay. Hay khi nhóm nâng chìa yên mình nhà mà hà đà mê rì chìa sko tiết đô tê chấp bì thầm ngay nì tỏ tờ. Hay xâm khâm thà nè tình ốc nế có thơ đôi tì nè. Wow! Mẹ kìa mẹ kìa. Mày mày bó. Mẹ chụp nhóm gần hai anh ta. Nhưng khi nhóm kẹt bó kìa thầy. Bố dưới tui tay tui lọc tập kè tế. Mẹ đồ bó dưới con tui bông tòa bà rộng tui dương hai mà tay. Ồ, nè tui ngọt khả nè. Đồ chừng ấy khi nhóm ốc khôn chán. Hay khi nhóm xâm lìa xâm hai. Chụp khả nè khả nọc bè cho chấm nè. Lì hai, lì hai. Ồ, lì hai nè tui ngọt khả nè ốc khôn chán. Lì hai, lì hai. Ồ.